أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Alhamdulillah, di tano italipanda kano manga ginawa tano so tolos ikhlas a pamisayama tano, pamisokor tano kano Allahu Ta'ala sabap sa kano langolangon a timan a rimoni sa ikitano a manosiya. Da a sabapan a kapagoyagoyan tano sa maya mipayasin. Da ran sa yakaw a sabapan a pakatindg tano, pakanggagayobak tano, pakamamata tano, pakapsek-psek tano, pakakan tano, pakaginawa tano sa mapiya, aya tabiya na kahanda o Allahu Ta'ala. Ika agan ka o taparn o Allahu Ta'ala i kapangginawa ngka. Sabap sa di ka mataw tamarn, di ka mataw sokor kano Allahu Ta'ala. Ika agan ka o taparn o Allahu Ta'ala i rizki ngka. Apiya di ka pamantiyali ngka. Sabap sa di ka mataw tamarn, samimba kano Allahu Ta'ala. Aya tano sagona a topic sa apiya pn manga 10 ka minutos bo na haqiqatud dunya. Aya nin, antonaa basa na Arab, aya nin biniyang basa atawa ka aya nin maana sa Maguindanao na so kasabnayan o doniya. Giyanan i besen i pimbitiyaran a kitab, pimbitiyaran a agama, pantag ko doniya. Aya ba i pagagayonan tano sagona a gagayo. Aya ba i pndampoan to sagona, siya tano ba sagona bagoyagoyag sa aya ba a pinamboatan sa ikitano a doniya o Allahu Ta'ala. Doniya ba niyan pagagayonan tano, manga loks ko, manga pagali ko sa agama Islam, a gagayo tano ko siya ba. Amay ka aya mbitiyaran i kabangkit sa doniya na ibrn o Allahu Ta'ala i doniya na ngoso na kadayon sa doniya. Di ka basa na Inglis a siya sa doniya na da man forever siya, ka aya bo forever siya sa doniya so Allahu Ta'ala. Langon a doniya atawa ka so doniya na ngoso langon a parang sa doniya, di ptanan ka pnas, amay ka aya mbitiyaran i kabobod ko doniya. Amay ka aya mbitiyaran i kambangkit sa doniya. Pitharo o Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, "Kullu man 'alayha fan, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram." Langon a naparayon sa doniya, na go so doniya, giyangkai a pnas. Aya bo parisama na so kaisaisa niyan ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doniya niyan na gagawii niyan a siya tano ba pamoya sa galbk a mapiya. Niyan na patarmk iyan kano ginawa ko aya kapr kano sa kitano. Ka mapakay man a daon iyan o na bitiyaran a pamagkotoba sa muhadara sa katawan tano bontanan. Ogaid na wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kaw-kaw makaimaman tano, kaw-kaw makambarapantag a makambagonan sa kitano i kakin'g tano sa kano panindaw o agama tano a niya agama Islam. Doniya niyan na pamoya tano siya ba sa galbk a go tano pan final a ipaharvest sa katinggoma tano iyo sa hadapan sa kanin Allah Ta'ala. Magiyan iyan ka ipamoya siya ko doniya i kadawa ka atawa ka di mapiya a galebek a mawag. Taman sa noma ka na kinapatay ngka sa raka ron makapagombaya na mitomemba i maharbi sangkayo sa gay a mori. Aya nin maana na so naraka i petateman o Allahu Ta'ala sangka. Tomo i maharbi sangka, kagiya aya ngka inomba a bono siya sa doniya na kinapagoyagoyag ka sa di mapiya a kinanggalebek ngka sa kinandosa, dosa i kanin Allahu Ta'ala. Ad-dunya mazra'atun lil akhirah. Siya sekani Imam Ahmad, aya nin nadayopan ta ko doniya, na ad-dunya daru amalin wal akhiratu daru jaza, faman lam ya'mal huna, nadima huna. Si Imam Ahmad na tig iyan doniya niya na dayopan niya a penggalebekan sa kano taw. Dayopan niya a siya ba pagamal i taw. Ndo i katinggoma na akhirat a gay a mori na daru jaza. Ndo ba so gay a kapaganggay sa pahala kano pinggalebek ngka siya sa liyo na doniya. Faman lam ya'mal biha, faman lam ya'mal huna, nadima hunak. Aya katharo ni Imam Ahmad, na antaa i taw a di mamola, di nggalebek sa galebek a mapiya siya ba sa doniya, nadima hunak, na magapos ka posito, makazendit sa masa a kazendit, koman iyan liyo sa gay a mori. Amay ka aya tano mbitiyarai i kinapangopama o manga ulama sa doniya ba niya, na o di makatoon i liyo na mata ngka makiyaisa so pamosongan ngka i mono ginawa nin. Ka sobra man i kano ta doniya. Sobra man i kababa na aga na doniya. Ogaid na pagombayan tano bo niya a pagkakalabanan tano bo a pamolaan tano sa mapiya. Itago tano sa ginawa i na magan a misendaw na pengganatan tano i doniya o Allah. Na aya makaliro sa ginawa na da nin paimotiyapi atawa ka da nin makapamola i amal in a mapiya kano timpo o kinapapagoyag o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ika sa gagaw kinapagoyagoyag siya ko liyo doniya. Di itago na taw sa ginawa i tig iyan a manopa mo rin a mogo. Oman o manggay, pagsabangi sanan, pagsaropi sanan. Oman o manggay, kakineg tano, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oman o manggay, aran ko patay. Ikena i bo siyo di kinangabolita rowani sa gona, na mamakatolog anto a giya na giya mata, aran den siya ba makolang. A antoran pesen na kambamata sa kano di kabakoborin a malibotan sa pinakamalibotan a pagkakewatan o taw. So manga ulama na marakel i kinapangopama nilan sa doniya. Aya pamper a kadtaw o manga ulama na tig iyan doniya niya na mana ad-dunya kasarab. Doniya niya tig iyan na mana kawat-kawat. Kawat-kawat anto basa o manga towa. Aya maana na kawat sarab, aya maana na kawat-kawat, di kena kawat a mana ibagin sara. Aya maana na kawat-kawat, tig o manga lokes. Na tindeg ka samba sa kasarabana sa kasikasi na moto. Na semanan ka iyo sa mawatan. Na mana aran masa mailay na ka ig. Antoba i aya antapan o taw a gawaw. Na so kailay ka antoba a kasanding iyan anan sa kasikasi na kasar sa moto. Na antoba na ig. Na amay ka o menimbento ka pawangan in. Na reka na basan ig. Na mito ba i opama na oyagoyag siya ko liyo na doniya o Allah Ta'ala. Antoba i tig a basa na Ingris a plasma. So, nakatanaw sa Ingris a katawan iyo maana na plasma. Amay ka antoba sa mawatan antoba dorikan iyan a mana ig inonta, amay ka bawangan i mbinto. Ka antoba i antapan o manga taw a gamaw, tig o Allah Ta'ala, na ig, di kena basan ig. Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu dham'anu ma'a. Para pen a kinapangopama o manga ulama sa doniya ba niya a pagoyagoyagan tano na kal masrahiyah, kal masrahiyah. Aya niyan maana na doniya, tig o manga ulama, na mana satiman a drama. Mana satiman a pelikula, movie. Amay ka kayambit iyan sa dato ka atawa ka kawasa ka, amay ka di ka makaamel sa amal a mapiya, kaoman ka roo sa kaya mawali, maproblema angka bito, sa aya nin maana na kena a mapiya i kapawangan ka. Doniya niyan na inopaman, atawa ka sii sa kano hadith a Nabi tano Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa so paman i kababa na doniya, ka hadithun a napanothol i Imam Tirmidhi. A hadithun hasanun sahih. Aya pitharo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Law kanatid dunya ta'dilu 'indallahi janaha ba'udah, ma saqa kafiran minha sharbata ma'." Oman a bo, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kna katimbang i alaga na doniya ba niyan roo sa Allahu Ta'ala, kna katimbang i alaga na doniya sa satiman bo a papakatagnek, na di oyagen, na go di pnmn o Allahu Ta'ala so manga taw a kafir sa apiya pn sa kabaso i ga di siyan oyagen o Allahu Ta'ala. Giya kasabona na aya tano kaziman na aya mapiya o kapagoyagoyag sii ko liyawaw na doniya niyan a manga taw a di kna manga Muslim. Adn sii a manga taw a bilyonaryo, mikapaw-kapaw i karakla ko tanim. Inonta dn a di kna manga Muslim ka manga kafir. Aya nin sabap na kagiya doniya na apiya papakatagn ka satiman na da nin mapngi a gani na roo sa hadapan sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doniya na namolkan. Ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikrullah wa ma walahu, aliman aw muta'alliman. Doniya, tig o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na namolkan. Aya bo a kamolki, namolkan i doniya, tig o Nabi, na namolkan pn i naparayan ko doniya. Aya bo a kamolka sa doniya, na antaa i manga taw a pagagama sa agama Islam, na go pamanontod siran sa kano ilmo o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mal hayatud dunya, fala taghurrannakumul hayatud dunya, tig o Allah Ta'ala, kalimo-limo kano, tig o Allah, na da kano mapabintiyana, da kano mapasimpang, da kano mapabatiya kano kamisambani o oyagoyag ko doniya, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Da man, tig o Allah Ta'ala, oyagoyag ko doniya, aya tabiya na igagamam dn a makaroyat a makatipo, makaroyat kano manosiya. Amingka aya bo pngotiyapan o manosiya i kapiya na oyagoyag ko doniya, makalipat ka dn sa tarmn ka kano Allah Ta'ala, na ska dn i taw a dowandowa iyan katinggoman ka roo sa gay a mori, roo sa hadapan sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Titho-titho i kapasang a doniya sa aya nin maana na gagayotan o siya, pngganatan tano niyan, na mamisandaw ta kakatan i doniya o Allah Ta'ala. Oman-oman gay, pzabang i snang, pzarap i snang, san sa kasarap o snang, na pzikan tano sa kano manga ngarin, manga pamagoran tano, na itago tano sa ginawa i doniya niyan, na pagombalan tano niyan a gagayo. Magana manari i oyagoyag tano sa doniya. Ka satiman a hadith o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napanothol i Muslim. Siya kano maana oto a hadith na katharo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nakaopama i oyagoyag ko niyan, tig o Nabi, sa doniya sa isombok ngka i kmn ngka sa timan, san sa ragat, na anda i kabaton ngka sa tindoon ngka anto, na kinawasa na tindoon ngka anto, ig anto a nakaiwasa kano tindoon ngka, na anto bo ba i doniya, so kayagatan ngka anto, na anto ba i akhirat ngka. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Magana bo na i oyagoyag tano sa doniya, aya da katamanan in, aya da kapagkapoposin, na so gay a mori, wa hadaynahun najdayn. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Doniya niyan na magana bo na i oyagoyag tano siya, na aya karoyatan a manga taw, na aya nin bo na papitna atawa ka na bintiyan na oyagoyag ko doniya, di mataw sambayang, di mataw tomarm sa Allah Ta'ala. Na saklap atawa ka sobra i kawatan a kapiyanan o akhirat, ka anto i rakat damanin, anten i makasorga na makasorga, anten i makanaraka na makanaraka. Doniya niyan na ingatan tano ka makowa tano na programa na shaytan. Aya programa na shaytan siya ba sa kapagoyagoyag tano aya ko doniya. Giyangkai ka makatebr sa kapagariya. Giyangkai ka kandatan i perengka. Giyangkai ka makapanaribot kano kawagib o marakel a taw. Amay ka so taw ka na bintiyala na oyagoyag ko doniya. Na giyangkoto a kapagoyagoyag tano a niyan na ipembataloy tano sa ikitano o Allahu Ta'ala. Na aya tano matayo sa kano manga batayo sa ikitano, na so tito-tito a kapasabar tano, simba tano, tarem tano, gilek tano sa kaniyan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langon-langon a niyan ba na patarem tano, langon-langon sa ikitano, itago tano sa ginawa, i komoy tano a niyan, na aya bo kazaliran, na di ren pakagosa makatos langon sa gona. Siya sa kano hadith a napanotor i Imamul Hakim sa kano kitab iyan a Mustadrak. Aya pitharo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "A'maru ummati ma baina sittina wa sab'in, wa aqalluhum ma yujawizu dhalik." Aya maana oto a kinadaro o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya ron katatapan sa kapagomor a ummat ko a niyan, tig o Nabi, na pagowit a 60 ago 70. Wa aqalluhum ma yujawizu dhalik, opama tig o Rasulullah, ka aren i mampas sa 70, 80, 90 ragon atawa ka 100 ragon, na reken a ren den a kazaliran kano manga ummat ko, tig o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pizan bo na aren bo manem, di pakagosa 60 ragon, di pakagosa 5 ragon, di pakagosa 4 ragon, na mitatangola ren kano pakaragian o Allahu Ta'ala. Mana so kapagkapatay. Fa idha jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Amay ka makatinggoma i tadtaman a omor, na di ren makasondol, di ren makateng, ka antonaa ba a kotika, na bogkoten den i malakul maut so ngiyawa o taw sa kano timpo ba anto a kinaoma na ajal iyan, kullu nafsin dha'iqatul maut. Langon a ba ngiyawa na matay, manosiya, malaikat, binatang, manga payamongan, langon a ba ngiyawa na programa o Allahu Ta'ala i kapagkapatay, aya bo di matay na so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Yuhyi wa yumit, hayyun la yamut. So Allahu Ta'ala na hayy, bibiyag, la yamut, di matay, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aqulu qawli hadha, astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanbin fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim.